Disney a Franklin yn sefyll dros y gic rydd cynnar I Cei Connah. Franklin sydd yn mynd â hi. Mynd at y gornel ucha. Alex Lang yn ymestyn amdani, ond oedd hi'n mynd dros y trawst. Elliot Evans yn callu Brwsion. Harry Owen, mewn i'r canol. Chubb sydd yn cyrraedd yn hwyr. Chubb yn ennill bel, ond yr ergyd cael ei dynnu a ddim yn gallu taro'r targed. A dyle fe neud yn well mor agos a hynna at y gol. Craven. Yn fewn i'r syth, a mae Firth a'r camgymeriad yn y cefn. Firth, methu a casglu a Sam Jones oedd yna I gasglu Brwsion reit yn y fan ar lle. Met ar y blaen yn erbyn Cei Connah yn y gêm agoriadol. Hynlle I y golwr newydd I Cei Connah wedi arwyddo o Rangers. Tom Price yn fyr tuag at Elliot Evans. Neu chod I ddim lan. Emlyn Lewis. Firth, wel unwaith eto. Yn trio casglu. Tro yma, mae yna drosedd ar Firth ond unwaith eto. Y golwr newydd ddim yn argyhoeddi ac yn ffodus falle bod y dyfarnwr wedi penderfynu o'i blaid y tro yna. Elliot Evans. Baker yn ffodus I gael gafel ar honna. I'r gornel te at Chubb. Chubb. Franklin sy'n o flanau. Chubb ar y croesiad. Mergyd. Chwip o ergyd gan Baker. Capten y Met. Methu ei chadw I lawr. Tipyn o bwer tu ôl hwnna. A fi ddim yn meddwl bydde Firth I gael gafel arni. Bradley. Yn at Franklin. Franklin yn ildio meddiant. Unwaith eto. Franklin yn cael ail hanner anodd. Harry Owen. Ni lledu ddi at Lewis Rhys sydd ddim yn cam sefyll tro hyn. Lewis Rhys yn trio mynd rhwng goesau Firth. Firth yn llwyddo I gadw ddi allan o'r gol ac y casglu ar ail gynnig. Harry Owen yn troi yn y canol. Josh Williams yn ei ddilyn yr eilydd yn cael awr gwaith amddiffynol. Ond Harry Owen yn mynd heibio rhwng y bwlch. Harry Owen mewn i'r canol. Dyma Lewis Rhys yn ymestyn mantes y myfyrwyr. Wel dyma gêm rhif 19 rhwng y ddau dîm yma yn y gynghrair ers I Met ddod lan. A mae'n edrych fel bod y myfyrwyr am cael ei buddugoliaeth cyntaf nhw yn erbyn Cei Connah. Sam Jones yn troi. A bas tu ôl I Disney unwaith eto. Craig Davies. Craig Davies yr eilydd bach yn tynnu ddyn ôl at Tom Price sy'n ergydio Tom Price i'r gornel ucha a arbediad campus gan Firth I wadu trydedd gol y myfyrwyr wrth I ni agosau at ddiwedd y 90.